Apalsi nari tumapan kardona pajilo. Malo News 24/7 kelang rado anapan. Lamer hello khai chethe, jutang hello khai raje. Nang letang lo hawar karbiri simse rongaje. Sinili nangli lapen kaduka beta labang soronga jelong ali ralon peno igona. Ache lamet jutang kacere kom nang jike nili nangli lapen ilitum hello. Lase Malong News 24/7 kelang ver solang dora dona pan sitame deng thongkep hawar karbiri simse rongaje akar dom lapen akhir cumi nilitumahin pentame nanti pasti doni kardom. Walang kemajelong hini yang deng cetan cimom ame paman pon. Ser dihuna klamalong ingdeng thomkep habar karbe resonim so rong aje pangceng pon tanglo. Miss and Mr. JKYF hamran suri hini raing kore hini aparman ingbai pon tanglo. Harlong sura number Asia rong sarkar litang Johnson dera bangsa pirthe pencio tanglo. Prenifai hiniar ni bolong komaji pathua klamalong langfer hawara mela pen ingdeng thomkep LZKYF suri hinra ingkoi rehini tirika mame atum cipatir pi ponsi hini angdeng langfer habar jutang klem bang phobang phe atum cethan chimom ame paman pon bangso me KCS langfer habar ame phoke haitimong pensi chari pon aluhiaman pen KCS me pho Chandra Singh Kro Karbi Anglang Autonomous Council EM Madhuram lekthe Karbi lamer ame pho Joy Singh Tokbi abarim deputy speaker Karbi Anglang Autonomous Council Kangjang Terang abarim MSC Ram Singh Timong LZKYF reception committee kongchun bang kisap terang lapen ke thekeding atum chetong dun bang solong ingdeng thomkep hawar karbi resonim so rong aje tame ingpu ponsi klembare matum angbong anparta obe kimia klembang atum angbong ke thanchi mum patupon kedam tangar me ke klem kedam ke chok ya puthak non ke bang jilang ahut kopuson pensi ke klempon ke meji ma aputha khei hui obe kimia klembang lapen klembare atum angbong mesen abidi chethan pon arni gangsama por malom Karbi Anglang Autonomous Council EM Madhuram lekhari deng pen san chuma bohat ame ingpu pon bolong koma jipen Rakesh rong phar report Malong News ingdeng thongkep hawar karbi risum sorong aje pini ladak lang pher hawar mai hin bengka patir pipon pini ke chengal ni dak hawar amaya tuma kamatha lang pher hawar along jutang jubat ammo ke klembari matum pen cetong si ke klem ke dam lasu ke jethan ke chimum amai si pido pono pen abang so amai long ke klembari matum aprang ke klem ke dam ke phu ke chok che ke le alam mo ka cepak lang lo lapan puthon o wi mi atum ke klem mon thunang ja puthak pinangan bidi ke me alang litum nang pidun lo sinding thelo ye puson klembari matum pan ka humri dam pen lapan klembari matum puthot o wi mi atum long so nang chitodun bidi sure nang pidun kado kabe hawaramai ke do ana tum sita klar bor ke pachun ponji phanile anam pharwalong khowang hangsi kado be hujme pajilo sarte pining bangla meghaloi long along sita mela khabar kar birisun sorong aje talan mana sutta dui penang doji ada meghalaya long ke ala nongpo purdu apodim long siduji nini farman siduji penapan penadik nini kecengsi penang sinang cengdunsi long atum ke teglason daktar se mola puja penapi Durga Puja pilo tang te ako Bishnath Morigaon penda Sonapur dan Greater Guwahati alang litu talon ponji alang tu jisi pon bom lo udah alang litu bang kada ka litum kat biang long sun kali det along rika plex ke dun pinakamat puja hut pengka paciton na kasi exact ko jo ini si alang mo papi poncol lo poncol dak lang ferhawar pen cepatir pi ponsi pini ke cengsi
asai pangcheng ponik lo uwe bari matum ben chihut chiput labang so sai deng ponik ya phi non aning ang sampen ke elitum sai ke deng pon pipi ma labang so sai teng pen elitum isi pachun ponje phanchi sik pon lo se kaddu gawe pini la so bangso amai long nanga cherap nanga chitodun duga ve ki kim kerang pen chenglok bidi suri nang pidun bidi sar pitum an phanda me nili nak tirikam amai maipu hin pen kachuro pajir ponlo alang litum pini la hai nang cherap nang cheto dun de son pote pini la an angdeng litum nang leun edeji talang litum methang asai lo methang kam lo puche matha pen se pini hok comment tu pen pini an ke pangcheng ponlong la bangke alang litum nang claim nang padok dun group ajok si pinil anang angdeng anelitum pangcheng ponlong masika doi phanda puthot suri kachuro pajir se nilam theng tam terang kono sa pining terang ingkoi polam arjulong lo sita terang hini tumbang men alang litum aprang da nang dunji pulo kedam tang hotel son lo nang dunji pulo ama nang dun dat peneng tal son thot lo masi lanon la bangso kachepate tarik pho anjuder lo proang te nili la hawara mai to handa patumi dik kachuning ridolo kopi asai kopi ga alang tum kisung dosi nang chipati dun thek that ma labangso kapar judaim pantan ni lihin ben ka toy dolo non jasemet ni ligarjulo krener cap andolo krener cap andolo ni ge ingkoi polam sigar julong lo he long nia di ma bang nang dun ne dat pulo asi labangso kachipati asai mu tangan lo pote ni tum humri damigi pala data Prenifai hini arni lakhakre troksi socheng dhenta ke parlo serdion aklamalong ingdeng thomkep habar kar biresonim so rong aje ingpu ponsi artis mit asanchom tina phantame deng ponlo angjok habar aro ame phu borasing phangcho lapen chunbang admin teron cherap donsi lama ingthurpon lapendet me phu borasing phangcho lapen alang lilong observer angjok habar aro mensing ingjai cherap donsi chikimo ajai mek pachun pon me phu ahin pen subject meeting chari ponthusi dilip singh ingtia hin pen me ke phalam the pachini pon bangsolong habar ame ame phu ram singh ingti dilip singh hanse angjok habar aro along klem bang phu bang pilapen kri hinia sanchamatum tame chetong dun rinti langkhang pen komol katha report malong news Hamren along tami ingding thomkep habar kar biresonim so rong aje talon ponsi penang an jutang ka chinghona bang khu bang phetum che tong dun pen aliralon pidun lasolong ajir aroi muka ka teranga tum pen chipatir pi ponsi kecheng si angdeng miss and mr jkyf hamren suri hindraing ko rehini aparman ka chipate tami padopon lo bangsolong miss jkyf hamren suri hindraing ko rehini romir teron pilapen mr jkyf hamren suri hindraing ko rehini sir tok bi senara tum si chipahai pon lo miss jkyf hamren suri hindraing ko hini kachi palonga bang phia phan MSc hatching rong phar arideng pensin nong AP pajir pon lapen Mr JKY hamren phan imklim so FC tum pensin nong AP pajir pon hamren pen rostam ingti report malong news Delhi men lake thare set of bisenat tangji nangi aprangsi bangsu Mr JKY hamren along ti pon nangi jengsian nong ke tu palong pon alon ni garong Nili ning arong pick ning karong hong nang light tekritet an lapen nili haidet pule ketek kerat bangkali nili pen ketek bang tatulang nasi bor ipon bom nang po penap de ke bangi ahut bor ipon bom cepalong pon bom ipan si bor ipon bom pol nili po amen lake harsing tok bi nili pai amen lake ompu pepi nili rong lake thailang so hamren nanti nangi jengsian nong ke palong jet pen wala pasi aprangsi keru aprangsi nili keroji lake ajir aroy muka katerang atumpan la tum le la so a program nang organize nation te ili tum cepate den long le tasi ajir aroy muka katerang khansi ye jengsi ke thank kang tu Nelly ke chengsi anong e ke long pen ke e prang ke bang ji phan ke
Iprang ke bang ji lake akithia achotai da dopik lang ladak kidun ji apansi nili bor iponji pusi ding chibipa Nilimen ke rumir teron pi Nili rong ke hamren harong jube Nipo amen lake har sing teron la penili payamen ke ruptalin ing hipi po Mane ni mitang ta chi believe le chi ni ne ko son sen ke long long ma ko son ma po ni mitang ta chi ne alam ma ke innovative dress pata ni mitang ta chi 6 se dak nang le ropen mitang si pini ene chu bonai pen si ki don na pen introduction bi pini thang ta charlie leven si direct long long ma thedi mitang chi ni ne da lo ampai ke hem pen nang pu duneng ni un e duneng ni punang ki pudun se ne arju je mitang ki dun kang tong pen ama si nang dun det lo amat chelong pen ini ngarong pe kan ha oh ni li HS first year wala Nogong Girls College naso non ne prank ke bang jiat tuma miss jet ke bai f hai tumang cherap don po don po aben ini awareness thai pidon po chipak lang non po than don po Nijangkari banglong jengkha hithia dungkedo rongbarim harlong sora arong sarkar litang Johnson dera alangli bangso pirthelong Farukre sirkebra troxikebra plia ningkan thangthanga chikloni phai ingkoira hini arnisi pirthe nangha chelu karlitang Jorhat Singh dera lapen karlitang RP teron piatum kaduk kabya somar bangkebdo laswang bong pinso bang pholapen aro somar bang phodulu bangkep ang bong alangli karlitang Johnson dera hello akki bisilo alangli sarbura karlitang Jorhat Singh dera kedamtang surihinra cricket thoma ningkan arong cheboy dera phi puthot alangli Surihinira kriplia ningkan ronga sarmate gaung bora arpu bat ponthulo alangli rengti ka hocitame ronga sarap an anparta politics an anathu sitame cherabdun ason se alangli BLCC amme phustame penang an ningkan khipondo alangli ningkan hini aprang penlo a ok arlo keso ke dokok ajok penang an se chelanglo bontame kemeun edera jok preni phai isiar ni porphai troxi malom difu medical college and hospital longsi achithe chibonglo alangli chor lapen alangli somar bang hinia korte bangke thom lapen a ingjir bang photuma phan Ci ote kang si comrong mi an damlo phelang pipen beda sing teron report Malong News Nang litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta